Nagu öeldakse, pole olemas kehva ilma, on vaid kehvad riided. Kõndimine on aga üks selline meeldiv tegevus, mida saab teha iga ilmaga ja igal aasta ajal. Tallinna Ülikooli rekreatsioonikorralduse teenekas lektor Kaarel Silmer, miks on kõndimine hea? Kõndimine on väga loomulik tegevus inimesele. Ka jooks on tore, rattaga sõitmine, ujumine, sõudmine, kõik on toredat, kuid kõndimine on kõige loomulikum tegevus. Teiseks, kõndimist saab alustada kohe esimesest meetrist, kui te panete välisukse kinni ja lähete ja panete jalga jala ette, nagu on kirjutatud ka raamatus kõndimise filosoofia. Kolmandaks, kõndimise puhul on alati võimalik koormust reguleerida. Kui tunnete ennast hästi, siis minge ja kõndige natuke pikemalt. Kui ei tunne kõige paremini, tulge tagasi ja minge homme, jälle uuesti. Alati on kõndimisel hea, kui on keegi kaasas. 2+2 sobib suurepäraselt, kahekesi koos on hea liikuda. Väga hea partner muide on koer, kellega minna ja kõndida. Ja mõnikord koer tahab rohkem liikuda kui teie. No midagi pole teha, lähete kaasa. Neljandaks põhimõtteks oleks see, et kõigile oleks kõndimise võimalus. Praegu ma tunnen kaasa tohtritele, õdedele, hooldajatele, kes kõnnivad ka pikki haigla koridore, pikki päevi. Läheks kriis kiiremini mööda, et te pääseks loodusse kõndima, hingama, taastama. Nii et minge kõndima juba täna, mitte homme, sest ma usun, homme te ei lähe, kui te täna ei lähe.